Welcome back to video Barbar 28. Hari ini kita bakalan unboxing paket baru ya. Isinya ntar kalian bisa lihat aja sendiri ya. Ini panjang. Sebenarnya gue beli 2 paket, ada 2 ya. Ntar gue kasih tahu aja dah. Oke, tanpa basa-basi ayo kita mulai aja. Yuk kita buka kotak ini. Apa yang terjadi? Yuk. Guntingnya tajam ya. Ya, tripod guys. Tripod gue udah datang ternyata. Plastiknya gunting juga. Oke, ada map. Gua ngeri kena dah. Oke, diplastikin ya. Gede banget. Gue sih punya sebenarnya tripod tapi yang small, bukan yang large. Salah. Gua buka. Nih, misalkan kalian beli ini, kalian udah disediain buat ini. Gua ada yang semang tapi lupa ya taruh mana. Kayak gini nih guys. Pas. Dan ini tripodnya. Gede banget. Buat gila loh, sumpah. Gue pasang aja sini. Oh, ada 2. Bisa diputar kan? Nih, udah komplit semuanya. Hebat loh. Langsung dipakai. Mantap guys. Wih, kalian bisa lihat di sini. Sorry ya misalkan meja gua berantakan. Gila, gede banget. Jadi ini masih keras ya, gua ngeri. Widih, mantap coy. Nih, misalkan kalian pengen lihat. Yo guys, welcome back yo. Oke, gua udah punya tripod baru. Keren guys, gila mantap. Goyang. Sebenarnya gue nih ada 2 paket tapi yang satu ini nggak datang loh. Padahal gue belinya bareng sama yang ini. Heran. Mantap coy, cepet baru guys, gila. Oke, misalkan kalian mau beli ini gratis kalian bisa beli di Tokopedia ya, kan gue kasih lah link deskripsinya. Oke, tunggu gue skip dulu. Kalian mau lihat kan yang small dan kita smallnya. Oke, tunggu guys, gue skip dulu. Yo guys, akhirnya gue udah cari-cari kemana-mana, akhirnya ketemu juga ya. Nih, ini misalkan kalian mau lihat nih tripod yang pertama kali gue beli nih, yang gue collab bareng sama si Rido Fareza. Gue pakai yang ini nih, jelek banget. Misalkan kalian bisa lihat nih, ya. Dia jelek banget, dannya longgar. Kira gue beli baru, memutuskan ini udah jelek banget ya, jadi pajangan apa gimana, tahu aplikasi orang, tahu di giveaway kan, aku nggak tahu nih. Halo guys, oke lah guys, sampai sini aja channel YouTube gua.
Jangan lupa subscribe, like, and share ke teman-teman kalian supaya banyak yang support channel ini guys. See you. Lagi, gue pengen ngomongin ya. Soalnya gue kemarin ulang tahun guys, 28 Oktober, makanya gue bilang video barbar 28. Nah, makanya gue namain video barbar 28 itu ulang tahun gue. Jadinya misalkan video itu nama gue, video Madani, dan barbar itu soalnya gue orangnya rockes kan, barbar. Oke, satu lagi itu ya, jangan lupa ya, kan gue di itunya. Goodbye guys.